Guuti pinngortitsisoq. Ajunngitsumik kissaappaatigut. Ilikkarsinnaavarput. Aap. Qanoq ililluta ilikkarsinnaaneripput ilitsersuuppaatigut. Ukiut 3500 matuma siorna aallartilluni ukiut 1500 ingerlanerini Guutip inuit 40 uatsinnut nalunaarutissaminik allatsissimavai. Inatsisit profeetit Guutillu nalunaarutaasa sinneri imusanut allakkat taaneqartarput allakkanik. Ullumi allakkat Biibilimik taaneqartarput. Tassani Guuti ilisaritinneqarpoq. Aana Guutip oqaluttuaa. Pileqqaarnerani Guutip qilak nunalu pinngortippai. Nuna iluseqanngilaq, taartup erngerullu nuna soqanngitsoq uleqqavaa. Guutip anersaavata erngerit qulangerpai oqarporlu: Qaammarli, qaammarporlu. Takuaa ajunngitsoq. Qaamasoq taartumit avissaartippaa. Tassaapput ulloq unnuarlu. Unnunngorpoq ullaanngorlunilu ullut siulliat. Guuti oqarpoq: Ernit qulaaniittut ernillu ataaniittut akornanni silaannaqalerli. Guutip silaannaq qilammik taavaa. Unnunngorpoq ullaanngorlunilu ullut aappaat. Oqarporlu: Ernit qilaap ataaniittut katersorlit nuna panertoq takussaaleqqullugu. Taamaalivorlu. Guutip nuna panertoq nunamik taavaa, ernillu imarmik. Guutillu takuaa ajunngitsoq. Guuti oqarpoq: Naasut orpiillu assigiinngitsukkuutaarlutik nunami naalerlit. Takuaalu ajunngitsoq. Unnunngorpoq ullaanngorlunilu ullut pingajuat. Guutip seqineq ullormut qaammat ullorissallu unnuamut pinngortippai. Tamaasa qilammut piffissanut ullunut ukiunullu qaammaqqutissatut nalunaaqutissatullu inissippai. Guutillu takuaa ajunngitsoq. Unnunngorpoq ullaanngorlunilu ullut sisamaat. Guuti oqarpoq: Imaq uumasoqalerli, qilallu timmiaqalerli. Imarmiut timmissallu pinngortippai tamarmik assiminnik piaqqiortut. Pilluaqquai oqarfigaalu amerliartoritsigit. Unnunngorpoq ullaanngorlunilu ullut tallimaat. Guuti oqarpoq: Nuna uumasoqalerli. Uumasut uumasuutit paarmortullu nunamiittut pinngortippai tamarmik immikkut pissusillit. Guutip takuaa ajunngitsoq. Guuti oqarpoq: Immitsinnik assililluta inuliorta. Issumit inuliorpoq, sorluisigullu sulluarlugu uumassuseqalerpoq tarnilik. Guutip imminik assililluni angut arnarlu pinngortippai. Guutip angut Aadamimik atserpaa. Aadamip arnaq Evamik atserpaa. Angutip nuliaruni angajoqqaani qimassavai, uininngussapput ataaseq. Aappariit tamaqanngillat, kanngunngilaalli. Guutip pinngortitani takuai ajunngingaartut. Tassa ullut arfernat. Guutip suliaa naammassivoq. Ullut arfineq-aappaanni Guuti qasuersaarpoq.